Mami and papa dem, ladies and gentlemen, this one na some very important information wey e dey reach me. I say ma, I no go sleep. I no go sleep wey I no bring am for wuna. I must make sure say wuna see am. I tell wuna, make wuna hear. And wuna share am, make people dem hear, make dem know thing wey e dey for background, wey dem dey plan am. Now, all these people dem, General Bouba Dubreko, Nka Valère, Petit Assomo dem, La République don get some their secret meeting. Yes, I repeat am again. La République don get some secret meeting. Wey that secret meeting, dem talk say e dey so, dem wan look how dem fit do for see how wey dem fit finally finish this struggle. You dey hear me? Na thing that wey e dey, na the main aim that for that meeting. And no be all man e be join that meeting. That meeting e be dey in preparation of this other one wuna dey hear say e wan happen, because other meeting dey wey dem say dem go hold am for ascertain the security situation before their so-called 20 May. I hope say wuna dey understand thing wey I talk. So this particular meeting wey we don hear am so say e dey come happen, e be different from the one wey I dey talk. The one wey I dey talk am, e don already happen. Na yi wey I don get the information, I say ma bring am for wuna, make wuna know. Dem say e dey so, dem don find out, dem see am say for dem, how dem ever talk am, Atanga Nji dem ever talk am say Amba na for Bui wey Amba e dey. Wuna dey hear me fine? Say na for Bui wey Amba e dey. Well, when I be get this information, something tell me say, "Papa, no come talk am." Something say, "No, ma no come talk am, ma remain me quiet." But I say, "No, why I no talk am? Why I no talk am? Ma come talk am. Ma come talk am so that make my people dem know wetin wey e dey happen." And the coming of the Fon of Soo, that Fon of Soo, dem get for be careful that part. Dem get for be very careful that part, because e coming back, e dey in line with this meeting wey I don talk so. Wuna hear fine. E dey in line with this meeting wey I don talk so. And e get some kind of connection dem as far as Amba for inside Bui e be concerned. You know say when La République talk something, no, we no come deny, no. Dem say Amba don finish, no. Est-ce que we don deny? We never deny. Dem say Amba no dey again for no place, no. Est-ce que we don deny? We never deny. Dem say Amba dey again na only for Bui, no. Est-ce que we don deny? We never deny. When dem talk anything, we no go deny, because dem dey ever come talk am so that dem go, e dey like how you come tease man. You come tease man for know whether wetin be next move, wetin be next step. Wuna wan hear thing wey happen, because over the years, over the years, my brother and sister dem, mami and papa dem, over the years, La République don always dey get information na from Ambazonia dem free for social media. Yes, people dem dey wey before dem wan come carry out some action, dem dey come talk am for social media wey e no correct, wey e no correct. So some people dem be expect say e dey so, some people dem be expect say e dey so, as dem talk say e dey so, Amba no dey again for Bui. Say e dey so, Amba for Bui, na yi be the only, oh, dem say e dey so na the only place wey Amba dey dey now for ground zero na for Bui. You get the point? So dem be expect say this when dem come talk so, then me I comot come begin argue. I come begin talk say no, na because say dem, no, why I get for argue? We no get for argue. Anything La République talk e correct na correct, we gree, we accept. Na only dem create DDR, no. That mean say DDR don succeed, no. Dem don give work for all man wey go DDR, no. Na dem be create major national dialogue, no. No be don solve the problem? Dem be create major national dialogue for go dialogue with Balla, no. Dialogue with Paddy Asanga dem, no. For go dialogue with Kongo Success dem, no. E don succeed, no. E don solve the problem, no. No be na dem be create bilingualism commission? Na dem create am, no. We be deny? Est-ce que we deny? We no deny, no. We gree, no. Bilingualism commission, wusai e dey, na how market? All these things dem, all these things dem, we no go deny. We dey gree na gree that, so we dey go. So dem talk say e dey so for Bui, their mission for Bui, wetin wey the person leak am for me, e talk say e dey so, dem wan use money for buy the top top fighter dem for Bui. Wuna dey hear me? Dem wan use money for buy dem dey. Because dem don see am say dem don use witch, dem don use juju, e no work. Dem don use force. That mean say dem don talk all kind thing. Since wuna hear this struggle, na how many people dem don comot for Bui, dem enter DDR? No, I want am make we face fact. Make we face fact. Na how many boy dem wey dem be dey for this struggle, dem don leave Bui, dem go join DDR? How many? Wuna don ever hear someone? Only one. If you know one, you write am for comment section, make I hear. Write am comment section, make I hear the one yi name. Yeah, if you get yi picture too, send am for dey make I hear. Me too, I go learn from you. So dem say dey so dem wan use money for give am for all our brother dem wey dem dey for Bui, Wonyo, Mad Dog, Viper, Talk and Do. Dem wan give dem money. Say dem wan give dem money. Dem wan bribe dem. And make I tell wuna, any person wey dey for this struggle, you dey take money for sell struggle. In the name, you check say dey so you go take that money, then you go buy material, forget. That money no dey come empty. That money, dem don spoil am. Dem don spoil am, dem give you. Make you know. Na why that wuna see am wey people dem wey dey talk say dey so dem go take money. So say if La République wan give dem, if La République give dem 50 billion, dem no go deny. Dem go take am invest am for struggle. Who tell you? Who tell you? Dem don spoil that money. When dem give you that money, that say either you pa or you must change your way. You go dey against struggle. Wuna no see Capo Daniel? Wuna no see Capo Daniel? Capo Daniel don finish. Wuna look Capo Daniel, e don finish. All people dem wey dem be take money, say dey so dem wan come sell struggle, or say dey so dem go take am go invest am back for struggle. Wusai dem dey? Wusai dem dey today? So La République talk na say dey so dem wan make sure say dem go for Bui. Dem pay wa brother dem wey dem hold stick for Bui money. Make dem leave struggle. Make dem no dey domo again. Na so, na the plan that wey dem get am now. My brother and sister, if you dey watch the video, make sure say you share am, make e reach all man, especially our brother and sister wey dey for Bui. If you dey watch the video, share am, make e reach dem. For make am make dem know say La République dey prepare some money for come give dem. And wuna no know how dem go reach wuna. Wuna know say when we talk say La République dey prepare money for come give wuna, for go give our brother wey dey hold stick for ground zero, e no mean na say na Lele Lafrique go come take the money give wuna. No. Dem go find some person for inside Ambazonian struggle. Wuna listen fine. Dem go find some person for inside Ambazonian struggle wey e dey in contact with those guy dem. Na so dem dey use am. La République no dey ever use stranger. E no dey ever use outsider. E dey use na only man inside house. Dem don talk say dey so if enemy no dey inside house, the one wey dey outside, e no fit enter. Wuna know, wuna hear the talk fine. Share the video, make our people dem for Bui County, make dem hear, and for all across Amba, make dem hear, make dem take note for the particular plan wey La République get am. Wuna know say La République get na three ways dem. Na three ways dem wey La République get am. One, e dey use na power. Either e bole you or you go join DDR. E dey use na that power. Two, e use otomokwo, e use juju. The two, na the second one that. The third one, e dey use money. Wuna hear fine. So na the message that wey I say e be important, make I pass am for wuna. And when dem go watch, dem go see this video wey I make am, dem go know say that plan don leak. Yes, and make wuna dey at alert. And if dem hear say e don leak, e no mean na say dem go stop o. Anyhow, make I go, I see wuna again for my next update. Thank you for watching.